Krishna Balaram Mandir, Bon Accueil, nou ena tre gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. Azordi, mwa, mo lekip Manzon Veg ki nou pe amenn pou zot, nou pe amenn enn nouvo reset ki nou apel sa kourzet farsi o friapin. Biensir, nou ena kourzet ladan, nou swazir enn ti kourzet bien mwayin. Epi, nou ena nou friapin, mo'nn fini bouy li. E biensir, kan mo'nn bouy mo friapin, mo'nn met enn ti pinse disel avek enn kouyer delwil ladan, mo bouy li, koumsa li res, li pa vinn nwar. Hein? Epi, mo ena fromaz mem, mo ena zoliv, mo ena pistas kraze, disel, pwavron ver, nou ena bazil, bazilik, epi nou ena origan, pomdamour, epi persi, zinzam, origan, dipwav. E biensir, ena delwil oliv osi. E la, san tarde, mo alim mo dife la, mo les delo sofe. Depi delo la, li pe sofe, la mo prepar mo kourzet. Get kouma li ete kourzet la. Nou koup li koumsa. De kote, ti morso. Me nou fann li an de. Ouver li an de, lamwatie, lamwatie. Avek enn bien prekosion. Vwala. Epi nou pran enn kouyer, nou grat so andan. Avek touzour bien prekosion. Nou fouy, fouy li bien, avek prekosion, nou pa les li kase. Vwala. Top net. Fer li vinn enn ti bato la. La korek. Aster, pou nou met li dan nou deksi, nou kapav koup li an de. Nou koup li an de. Nou met li dan delo, les li bouy. Nou pran lot touzour. Nou grat li bien. Vwala, nou tir sa koumsa bien. Nou pa prese, touzour prekosion avek pasians. Nou rekoup li an de. Nou met li ladan koumsa. E li bouy, nou kouver li pou enn ti minit. Savedir pou enn 2 ou 3 minit. E vwala, nou gagn nou 2, 3 minit, li, biensir, li pare. Nou pa bizin les li bouy net, li bizin res krokan mem. Nek nou, vwala, li pare la, top net la. E vwala sa kourzet la, kan nou fini netway li, nou trouve li ankor tann. Sa nou kapav servi, nou kapav fer enn lakrem ar li, nou kapav met li dan dal, mem dan bann kari osi, nou kapav koupe bout bout, nou pa zete. Nanye zete. Vwala. La nou gard li. Nou met li dan plak. Li bizin res ase dir, hein, parski dekwa li pa bouy kraze net. Vwala. Sa inn fini, sa nou tire. Nou met dan enn kwin lot kote. Vwala. La li bon. Aster nou al prepar so filling ki nou pe met ladan, so fars. Touzour kouma nou dir, netwaye anmemtan ki nou travay. Vwala, nou pran nou, avek enn led enn fourset, nou pran nou friapin, nou kraz li. Bien bon. Friapin, top net. E kifer mo pe kontan pou partaz ar zot inpe reset de friapin? Lakoz friapin, li pena okenn fertilizan ladan, li pena okenn disel, li pena nanye, li bizin dir 100% bio. Savedir pou nou lasante li bon. E nou pe ankouraz bann dimoun konsom inpe friapin. E si ena enn ti plas dan zot lakour, plant enn pie friapin. Koumsa ki, mo dire, ki kalite soz vini, nou pou ena nouritir pou nou manze. Mo'nn aprann sa depi dan Karayib, tou lakour dimoun ena enn pie friapin, ou enn ou de pie friapin, partou. Me kan mo'nn vinn dan mo pei Moris, kan mo pe gete enn zoli pei koumsa, si mo pran depi lenor, mo al dan depi lesid, forse mo kapav trouv zis de pie friapin. Forse sa, sa osi kapav pa trouve osi. Me nou bizin met enn de ti friapin dan nou lakour. Nou fer gato avek friapin e, biensir, Nou pou kapav fer enn farata osi. Asiz la, pa bouze, nou pou vini la avek enn farata fouyapin avek zot. Vwala, nou gagn sifizaman ase. E nou gagn bol. Nou met li dan enn bol. Zis fouyapin kraze la, hein. Biensir, dan fouyapin la, ler nou pe bwi li, enn ti pinse disel, epi enn ti gin delwil, enn ti gout delwil pou li pa vinn nwar. Bazilik, sa gagne partou. E sa osi kapav plante. Nou plante. E mo pe ankouraz zot osi plante dan ti lamok, dan ti zafer zot kapav plante, kifer gagn touse avek later. Li parey kouma elektrik, kouran. Limem li ena frizider. Me nou osi nou frizider, se met lame dan later. Vwala, nou met enpe bazilik ladan. Enn tipe romarin. Vwala, nou koup li koumsa. Vwala. Tou net. Sa ladan. Enpe persi. Enn tipe origan. Dipwav. Epi disel. Vwala. Delwil oliv. Mete delwil oliv bien, pa per. La nou melanz li avek nou lame mem, pa trakas li. Plis nou ena pistas kraze, nou kapav met kasounet kraze osi si nou le, me la nou pe fer li avek pistas. Nou melanz li bien. Samem la kouma li ete, koumsa ou gagn dipin, ou kouver li, ou fons sa dan dipin avek enn ti fey leti, enn ti trans tomat ladan. Mo dir ou, ou asize trankil, ou desire, mo pe dir ou. Yam, yam net la. Vwala. Manzon veg pou labonn sante. Erezman, si ou lasante bon, ou kapav sante, si ou lasante pa bon, kouma pou sante? La li'nn korek. E la, nou pran enpe delwil oliv. Nou aroz enn tigit lor nou plat tou, lor sa bann korek. La, nou pran enn tipe dipwav, enn tipe disel. Nou frot, frot sa koumsa. Vwala, nou instal li bien. Ok, nou pran nou fars la, nou met ladan koumsa. Poz li la. Nou pa tro plin li net. Nou pou ena ankor enn zafer, pou ena enn topping par lor la nou met. Vwala. Sa enn zoli ti pla o pin. Vwala. La li korek. E avan ki nou met li dan four, la nou pou al prepar, nou gard li akote la. Taler nou pou retir li la. La nou al prepar nou, nou pou fer enn ti lasos, enn ti topping pou met lao. E sa, 2 minit 4 sa. La nou ena nou pomdamour, nou koup nou pomdamour peti peti. E la. Toultan kouma mo abitie dir, lakwizinn li enn art sa. E biensir, si zot gete kouma pe fer, etidie li bien e pa bliye pran not. E sirtou kan zot inn fini pran not enn zafer, zot pa gard li zis dan zot kaye. Al seye fer li. Zot seye fer li. Lerla li pou reste avek zot. Epi kan zot inn kone, zot partaz zot kamarad osi. enn sans de partaze. Yow, super. Vwala, nou, koumsa la, nou pran nou pwavron ver. Sa osi, nou koup li peti peti. Aster, nou fini koup nou pomdamour tou an kib. La, nou alim nou, nou les nou enn pwalon, swa enn ti karay, les li sofe. Nou met delwil oliv ladan. E biensir, nou ena enn ti grin bazilik osi, nou pou met ladan. Enn ti grin romarin. Right. Aster nou delwil inn sofe, nou met zinzam. Nou met nou bazilik avek nou romarin, nou persi, epi nou pomdamour. Nou ena enn ti grin romarin osi, nou met ladan. Vwala, la nou ena enn tipe origan osi nou met ladan. Savedir nou fini met tou ladan, nou fini met bazilik, romarin, origan, persi, zinzam, right? Enn tipe dipwav avek disel. Plis nou met nou pwavron ver ki nou koup koupe. An atandan sa pe kwi touzour, la nou kapav alim nou four lor 180 degre. Les nou four alime touzour, enn tigit lavans, li sof touzour lor 180. E sa inn pare, nou tegn li. La nou ena nou oliv, nou kapav koup nou oliv osi. Ti rondel, ti rondel koumsa. Vwala, nou gagn nou kantite aster. Se bon. Vwala nou plato li la. Ok. Mintnan, nou pran nou kouyer, nou pran sa, nou kapav met sa lor la koumsa. E biensir, ou trouve pomdamour la, nou pa les li kwi net, kraze avek sa pwavron la osi, li kram-kram kot li ete, pwavron la. Ok, inn korek. La nou pran ti zoliv, nou met lor la, de, trwa, enn topping koumsa. Fer li vinn korek sa, ler ou pe manz sa, ou koupe avek tou ti kouto, fourset, ou pike, ou manze, ou gagn ti bout zoliv, mo dir ou siper, top net. Lerla kan ou pe manz sa, ou mem pou kontan. Nou dernie letap ki nou pou fer, ki nou pou mete lor la la, aster nou met fromaz lor la. Vwala. Vwala, tou inn fini preske kwi ladan. Pena nanye pou kwi. Sa ki ena pou fer, nou nek avoy li o four pandan enn 10 a 15 minit, zis pou gratign li. Kouma li fini gratigne, nou mont atab. Pa tarde nanye. Ale, nou avoy li o four. O four, beta. La, nou met li dan enn four de 180. E la, biensir, ou pou trouve sa fouyapin, get kouma li ete. Sirtou enn fouyapin, kan ou kase, ou bizin kas enn fouyapin, get sa bien. Ki so bann, ena bann ti ron, ti ron, ti ron, ti ron lor la. Kan tou so ti ron inn aplati, inn larzi enn tigit, la fouyapin la, linn pare. Me kan zot trouv li ankor peti peti, la ou zot kone li pa pare. La, fouyapin pare. La, li top net. Get kouma li blan, ver, e fouyapin, pena disel, pena fertilizan, bio. E vwala, nou gagn nou 10 a 15 minit, nou chek enn kout dan four. E biensir, li bizin pare li. Nou gete la. Ah, super. E vwala. Sa nou kourzet parsi o fouyapin. E sa, ou kapav akonpagn li ek dipin, e ou kapav fer enn ti lasos rouz, enn ti lasos blan, enn lakrem osi, ou kapav fer ou akonpagn li, li roule mem sa. La nou prezant li dan nou, zot mont atab, mo servi zot dan zot lasiet. Vwala. Enn koumsa. Avek enn koumsa la. De. Vwala. Zot pran de bout koumsa par personn avek enn ti trans dipin, ou manze, dir ou oubliye tou. Kourzet farsi o fouyapin. Bann ingredian: de kourzet mwayin, kat trans fouyapin bwi, enn tas pistas kraze, enn kwiyer a bous romarin, enn kwiyer a bous bazilik, enn kwiyer a bous origan, enn kwiyer a bous persi ase, enn kar tas oliv ase, 3 kwiyer a bous lwil doliv, demi kwiyer kafe dipwav, trwa pomdamour, demi pwavron ver, demi tas fromaz rape, disel. E vwala, azordi nou ena gran plezir, nou ena Ananga Manjari avek nou. Linn deza prezant plizier reset dan lepase. La, azordi, nou pe gete azordi, Hare Krishna, Ananga. Hare Krishna. Ki to pe vinn prezant lepep azordi la? Azordi, nou pe fer enn parata avek fouyapin a baz. Anmemtan, nou met bred meti ladan. Parski kan nou gete fouyapin, nou pa kone kouma nou kapav servi, nek nou bwi, nou kapav manze, nou kapav fer. Nou ena boukou, boukou reset ki nou kapav montre e nek swiv nou bann program. Parata la, avek fouyapin, li bien fasil. E la, nou pou koumans sa reset la. E nek zot swiv, nou kapav dir zot. Pou sa reset la, nou ena lafarinn mem, nou ena fouyapin. Fouyapin, mo'nn fini plise, mo'nn fini bwi. E kouma mo pe bwi, mo'nn fini met enn disel ladan enn tigit, enn gout delwil ladan mo'nn mete, ek enn tipe disel. Koumsa, li zoli koumsa. Li bien mou, bien bwi. E nou ena bred meti, savedir li zerm de meti. Li bien, bien zoli, ou trouve bien tann. Inn fini lave tou. E pli fasil, e li bien tann, ou kapav koup li enn tigit met ladan. Anmemtan, nou ena delwil, e nou ena ankor enn tigit lafarinn, taler pou kapav roule. E fouyapin bien top net, inn bien bwi, inn bien tou. Savedir kapav manze koumsa mem la. Ah, osi kapav manze. Enn satini tou koumsa mem kapav manze. Kapav manze ek diber osi. Abe, nou fer li vinn pli meyer, met li farata. So, we. La. E anmemtan, ou pe koup bred meti la, mo kraz fouyapin la. Atake, vwala. Vwala, koumsa li bon la, koumsa, koumsa. Wi, peti. Abe, korek. Ale, mwa mo lor lakoup, twa to lor krazaz. E nou pe fer sa inpe diferan kalite avek fouyapin. E koumsa nou pe ankouraz bann zenn osi konsom enn tipe fouyapin, manz enn tipe, li pou bien bon. Fer enn repa avek fouyapin, bien bon. Nou pou ekonomiz konbien diri, lafarinn pou enn zour. La ki nou fer la? Melanz sa, melanze ansam ladan. Wi. Koumsa. La, zot kapav melanze lor zot latab mem, e nou kapav melanze dan enn bol osi, pa de problem. Aster ki nou pou ale la? Nou pou azout lafarinn ladan. La, nou azout lafarinn la peti peti koumsa. E vwala, to'nn kraz li bien, li'nn vinn enn zoli lapat. Me ki to'nn fer pou li pa kole dan to lame? Sa, mo pe fer rapel ki, mo fer resorti ki sa lapat mo'nn fer la. Kan mo'nn bwi fouyapin, nou kraz li, e anmemtan, nou pe met so lafarinn, nou melanze. Me selman, nou pa'nn azout dilo ditou, delo ladan. Ou trouve kouma li sof, be, sa so sekre la ladan. Me, wi, me li donn pas inpe delwil lor to lame pou li pa kole. Aster ou pas inpe delwil lor mo lame pou li pa kole. Pou li pa kole. Right. Aster la, to'nn fer sa avek bred meti. Eski ena ankor kiksoz ki nou kapav azout ladan, lezot zafer? Wi, nou kapav mete, nou kapav kwi avek kreson, nou kapav kwi avek kotomili nou mete. Ah bon, savedir enn zafer verdir, bann kotomili, bann persi, mem bazilik osi kapav mete si ou le. So gou sanze la. Ayla. Dan ninport ki letan ki nou gagn tel zafer, nou kapav met li. Me avek bred meti selman li top, savedir pou liver, pou sof lekor inpe. Fre non, li sof nou la, li bon pou lasante. Korek. La, nou fer sa, roul li koumsa. Nou koup li koumsa. E samem ki nou dir, savedir enn ti loya. Enn loya, enn boul. Enn ti boul, enn ti porsion, porsion li. Apre nou roul li koumsa. Ron, koumsa. Tawa ofe, li dir. Alime lefe. E nou bizin nou belna, nou belo, e li fasil. Nou bizin met enn ti lafarinn anplis. Wi. Belna, samem ki nou dir enn roulo patisie la, hein? Se sa. Wi. Nou pa bizin pez tro for, lezerman, li pou fini roule koumsa. Ok. Savedir nou fini konpran li. E, ayla, li vinn koumsa. Wi. Zoli. Nou les nou soz sofe inpe. La, nou fini fer li, me get so lepeser, kouma enn farata mem, hein? Farata, wi. Right, korek, li bien soz koumsa. Sa, nou kapav trap li, ploy li koumsa. Wi. Nou avoy dan ler, nou gobe, nou rerouver koumsa. Wi. Right, parey, top net. Siper. Vwala. Right, pas inpe delwil ladan? Wi, kapav. Ah bon. Gid mwa la, hein. Vwala, pase delwil. Vwala, aster. Vwala. La, parey, to pe fer li inpe peti peti la. Wi. Parfwa, kapav fer li gran osi. Wi. Sa depan tawa. Korek la? Li bon, les li kwi ankor enn tipe, li gagn enn tipe rouz rouz, la, savedir li pare. Ah, les li bien. Wi. Korek. E dife bizin kouma ete ladan? Pa tro for, pa tro for. Enn dife medium. Medium. E li bien, mo trouv li, li res bien mou, hein? Wi, bien sir. Sa, on dirait enn bon ti kari, on dirait ploye koumsa. Enn dimoun kapav, on dirait, roul enn kat koumsa. Sa depan lapeti. Ah bon. Korek. La, sa li pe kwi la. Wi. E sa, kapav kwi li dan ninport ki tawa, hein? Wi, ninport ki tawa. Me twa, to servi sa ti pwalon. Pwalon la, dan pwalon, dan tawa tradisionel kouma tou kapav. Korek la? Wi. Tire. Tire. Ale, nou tire. Vwala. E vwala, sa linn pare, nou dernie la. La, nou kapav pran li, nou met li dan nou la. E la, trouve, nou kapav pran enn zafer, nou kapav met li ladan. Koumsa, nou tal li, nou kapav stof li. Apre, nou tourn li lor la, koumsa. Right. E la, nou kapav prezant li dan nou pla, koumsa. E sa, nou kapav akonpagn li avek enn satini oubien ninport kwa. Hein, nou kapav ranpli li ladan, nou ferm li ladan, nou servi li. Farata o friyapin e bred meti, bann ingredian: de trans friyapin, de tas edmi lafarinn, demi tas bred meti, enn kwiyer kafe lapoud safran, disel, delwil. E vwala, nou'nn ariv lafin de nou lemision. Nou espere ki zot inn etidie li, ki zot inn apresie li, e biensir al fer li. Mo remersie boukou Ananga Manjari ki linn prezant nou enn farata friyapin avek bred meti. E kontign swiv nou emision, nou pe vini avek nou nouvo reset. E mo dir zot mersi, Hare Krishna, bye bye.